Dormir es una necesidad básica para la vida, pero lo más importante es respirar. Cuando tú duermes, el aire ingresa por la nariz, pasa por la parte posterior de la boca, garganta y finalmente ingresa a los pulmones. El espacio más estrecho para el ingreso del aire es a nivel de la lengua y el paladar blando, la úvula, y la pared posterior de la garganta. Cuando uno duerme, los músculos se relajan, este espacio va disminuyendo generando mayor ruido y turbulencia al paso del aire, presentándose lo que conocemos como ronquido. Al producirse una pausa respiratoria prolongada, el cerebro envía señales de alerta que lo despiertan y se restablezca la respiración. Si se produce un mayor cierre de este espacio, generando una obstrucción total del paso del aire, se presenta una condición llamada apnea obstructiva del sueño, lo que puede generar fragmentación del sueño, tiempo de vida más corto, reduce la calidad de vida y lo podría llevar a la muerte. Por ello es muy importante tratar los ronquidos y así evitar llegar a padecer de la apnea obstructiva del sueño. Existen diversas terapias para tratar los ronquidos, sin embargo, la Academia Americana del Sueño indica que las férulas intraorales son una de las más efectivas. Por ello en Sin Ronquidos Perú, contamos con diversos modelos de férulas intraorales, entre ellas el dispositivo de avance mandibular, el cual funciona estabilizando la mandíbula hacia adelante, de tal forma que los músculos de la lengua no se desplacen hacia atrás, evitando de este modo la vibración de los tejidos, los ronquidos y sobre todo la obstrucción del paso de oxígeno. De este modo usted y su familia podrán disfrutar de un sueño placentero, revitalizante y reparador.